Diyos maray nabanggi po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patingkan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving for all the blessings offered by Mark Anthony de los Santos. Thanksgiving also offered by Relayo family, Emily, June, Nadine, and Abby Orense. Thanksgiving by Mercy Ortega, Yani Padilla and family, Martin's Pizza. Thanksgiving for Angel Ocosovana, offered by Marideth Esquivel.
Thanksgiving also offered by Arshaga family and Bongon and Sarahan family. Special intention for Mercy and Nini offered by Mercy Ortega to pass this November PNLE board exam offered by Gianan family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, for Natividad and Leopoldo offered by Honorio Bigtas, All Souls offered by Relayo family. Para sa kalag ni Dapas, Victorio and Thomas Isaac, asin Virgilio asin Errol offered by Mercy Bigtas. Para sa kalag ni Isabel asin Eladio offered by Quinto family. Para sa kalag ni Dahuan Sr., Beatriz, Chedita, Maria Lucia, Ramon, Rosita, Roberto asin Consuelo offered by Edna Cuwa and family. Para sa kalag ni Flor offered by AHSL Batch 71 by Edna Cuwa. Para sa kalag ni Eduardo, offered by Marideth Esquivel. For Sylvia and Antonio, offered by Azupardo Cantara family. For Bernardo Sr. and Michael, offered by Altavano family. For Justine, offered by Leticia Tolarba. Para sa kalag ni Salvacion, offered by SAA family. Asin para sa kalag ni Da Celestino, Wenceslao Dulcissimo, Ondon asin Charlito, offered by Judith Peratero. Ngunyan, ipoan ika-31 Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Nagkakatiripon kita sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagsumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa dakulang kapakumbabaan, akuntan sa itong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na akong ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mayrak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin maherakon, daginikanan kan atang, tanganing maninigo asin makangalas, na mapaglingkuran ka kan sa imong mga parasunod. Warasan sa mo, namimibi kami na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuka. Uli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sinubol ni Moises ang mga tawo na magkaigwanin takot asin maging masinunod-sunod sa Diyos. Kamutan niya to ang Diyos sa bilog na puso, kalag asin magsunod sa iyang kabuotan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Nagtaram si Moises sa katauhan. Sa bilog nindong pagkabuhay, kamo sagkodan sa indong kapag-arakian, dapat matakot sa kagurangnan na sa indong Dios. Asin magkuyog kan gabos na niyang tugon na itinatao ko sa indo. Tanganing maghalawig an sa indong buhay. Kaya daw ganindo ini mga Israelita. Asin kuyugo nindo, tanganing mapakarahay kamo, asin magdakul duman sa dagang, matubang sa kamayaman sa gabos na bagay. Siring sa ipinanuga nin kagurangnan, na Diyos kan sa indong mga ginikanan. Danguga o Israel, an kagurangnan, asin an kagurangnan sana, iyo an sa tuyang Diyos. Kamutan nindo an kagurangnan na sa indong Diyos sa bilog nindong puso, sa bilog nindong kalag, asin sa bilog nindong kusog. Dainanggan nindo paglingawan ang mga pagbuot na ini, na itinatao ko sa indo ngunyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka o kagurangnan sa kong kusog. An kagurangnan iyon sa kong parasurog, sa kong pailihan, sa kong paratubos. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. An sa kong Diyos, gapo na sa kong pailihan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong bantayan. Minaapod ako sa kagurangnan, asin iliniligtas niya ako sa sakong mga kaiwal, pag umawon an kagurangnan. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. An kagurangnan buhay, pag umawon an sakong parasurog, irukyawan kadakulaan ng Diyos na nagligtas ako. Darakulang panggana, itinataon niya sa iyang hade. Danay na pagkamuot, ang ipinapahiling niya sa iyang linahidan. Ki David, asin sa kapag-arakian kaini, sagkod paman. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kong kusog. Pinagtatawan doon kan surat sa Hebreo na si Jesus ang pinakahalangkaw na padi na urog sa gabos na padi. Siya, danay na nabubuhay, tanganing makimaherak para sa to, sa hampang kan mahal na Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreo. Mga tugang, igwanin saro pang nakakalain, dakol ang naging padi dahil nagagadan sinda, asin dai nakakapadagos kan sa idang trabaho. Alagad hulita si Jesus nabubuhay sagkod lamang, an sa iyang pagkapadi, yaon sagkod paman. Ngunyan, asin sa gabos na oras, ikakaligtas niya ang mga minadolok sa Diyos sa paagi niya. Hulita nabubuhay siya sagkod lamang, tanganing makimaherak sa Diyos para sa inda. Kaya si Jesus iyo ang kahalangkaw na padi na makakasimbag kan sa tong mga pangangaipo. Banal siya mayo ning ligta o karatan. Dai mabilang ang mga parakasala, inilalangkaw siya sa itaas pakan kalangitan. Bako siyang arog kan ibang mga halangkaw na padi na kaipuan pang magdolot nin atang arualdaw. Enot para sa sadiri nindang kasalan, dangan para sa kasalan nin mga tao. Mantang si Jesus sarong beses nang nag-atang para sa gabos, iyan ang idulot niya saan sa diri niyang buhay.
Ang pinipili kang katugunan ni Moises na maging halangkaw na padi, iyo ang mga taong igwaning kaluyahan. Alagad ang panuga na sinumpaan ng Diyos na nangyari pagkatapos niyang itao ang katugunan, iyo ang nagpili sa aki na ginibong banal, sagkod lamang. Ang tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwadumanin sarong paratukdo kan katugunan, nagdulok man siya, kesos, dangan nagapot. Ari natugon ang pinakang mahalaga, nagsimbag si Jesus, ang pinakang mahalagang tugon, iyo ini. Danguga Israel, saroos sana ang Diyos na satong kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, sa bilog mong isip, asin sa bilog mong kusog. An ikadua, iyo ini. Kamutan mo an sa imong kapwa, urog kan pagkamuot mo sa imo mansana. Mayo nin ibang tugon na mas mahalaga pakikikan duwang ini. Nagsabi kay Jesus ang paratukdo kan katugunan. Tama ka, Maestro. Tama ang sinabi mo na saroos sana ang kagurangnan na Diyos. Asin mayo nang iba. Kay puhan kamutan kan tao ang Diyos sa bilog niyang puso, bilog niyang isip asin kusog. Kay puhan kamutan yan sa iyang kapwa, arogan pagkamot niya sa sayaman sana. Ando ang tugo na ini, mas mahalaga, kikan arin manadulot, asin mga tinutong na atang. Pagkadangog ni Jesus, kan marahayin niyang simbag, nagsabi siya, bako kang harayo sa kahadean kan Diyos. Pagkatapos ka ini, mayo nang nangahas pang maghapot kay Jesus. An maray na bareta kan satong kagurangnan. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Meron pong isang parang trending po ngayon sa mga palitan ng pakikipagtalastasan ang salitang hugot. Malimit ito ay konektado ang mga bagay at pangyayari sa pagmamahal na nauwi sa pagkabigo. O kaya naman po, pagmamahal na hindi na ipapahayag. Halimbawa, ang bigas nagmamahal, sana ikaw rin. O kaya, di bale ng matalo sa loto, basta nasa puso mo naman ako. Mga kapatid, sa pamamagitan ng hugot, na ipapahayag ng isang tao sa malikhaing paraan ng kanyang pagmamahal sa kapwa. Paano kaya kung gumawa po tayo ng hugot para sa Panginoon ngayon? Unang-unang hugot, buti pa ang rice, may anli. Mga kapatid, pinaalalahanan po tayo ngayon ng Panginoon na ang Diyos, na ang pagmamahal sa Kanya ay buong buo. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Sa ating tingi na society, tila napakahirap na ilaan sa Diyos ang buo po nating katauhan,
at pagmamahal. Kanya nga, may mga pagkakataong maraming balakid ang pumipigil sa atin upang maging anli ang ating pagmamahal kay Lord. Naobserbahan ko po na kahit nga po sa loob ng simbahan o sa misa o kaya sa sama-samang pagdarasal, hindi po natin maituon ang buong atensyon para sa Panginoon. Madali po tayong magambala ng kilos, pananamit at itsura ng mga pumapasok sa simbahan. Di ba? Kapag kaminsan ang ating paningin ay nagdadala po sa atin upang mawala ang ating focus kay Lord. Gayon din ang mga gadgets na hindi natin mawaglit kahit man lamang isang oras na para sana ay nakalaan sa ating pakikipagsalo sa piging ng Panginoon. At sa kabuuan ng ating buhay, ay may mga bagay na pumipigil at umaabala sa atin para maging lubos ang pagmamahal natin sa Diyos. Hugot number 2. Sana si Rosa Rosal ka na lang. Mahal ko, kapwa ko. Mga kapatid, ang pangalawang utos ay ang pagmamahal natin sa kapwa, katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Marami tayong maaring mapag-usapan dito. Maaring ang ating pagpalya sa pagmamahal sa kapwa o ang makaranasan natin, lalong-lalo na ng mga kapatid po nating OFW o kaya yung mga nasa ibang bansa at nagsasakripisyo, na walang ibang mahalaga sa kanila kundi ang kapakanan ng iba, lalong-lalo na ng kanilang pamilya. Kanya nga po, minsan may nakikita po ako sa social media o kaya mga post na yaong ating mga kapatid na nasa ibang bansa, minsan sila po'y nagtitipon-tipon din. At habang sila po'y nagtitipon-tipon, dito't nakikita ko ang kanilang mga reaksyon. At nakikita ko po yaong kabutihang loob at pagiging mapagbigay ng mga Pilipino. Kanya nga, saan man magpunta, ay laging may mga nakahandang maglaan ng oras upang makipagkwentuhan. Pakinggan ang hinaing, pakinggan ang nararamdaman ng bawat isa. Pagkain na maaring pagsaluhan, pera, maaring gamitin sa iba't ibang gastusin at programa higit na ng simbahan. Marami po tayong mga kababayan na naghihintay lamang ng pagkakataon upang makatulong sa iba. Malimit ay nakakaantig ng puso kapag meron po tayong naririnig na merong special collection, hindi sa simbahan, kundi lalong-lalo na sa mga kapatid po nating nasa labas o kaya sa ating magkakapit-bahay na merong special collection dahil sa namatayan ang isang kaanak. O kaya naman po mga kapatid ay koleksyon para sa ating mga kababayang nasa lanta ng bagyo. Bagamat may mapagkakataon din na marami ang nagsasawa lang kibo, na marami na lamang dahil sa hirap na dinaranas ng iba. Kapwa ko, mahal ko. Yan ang pangalawang hugot. Mga kapatid, naalala ko po tuloy itong karanasan ng isang pamilya. Merong isang pamilya na totoo mayamang-mayaman. Every Sunday, they attend the Mass. At hindi po nila pinapalipas na talagang hindi po sila makapagsimba. At regularly, lagi rin po nagdo-donate sa simbahan, nagbibigay sa simbahan. Kung kaya, pinupuri po sila, hinahangaan ng iba. Ngunit po mga kapatid, sa kabila po nito, hindi po alam ng iba
pagdating po nila po sa bahay, ano po yung ginagawa? Naku po, kung ano-anong masalitang naririnig sa kanilang bibig, lalong-lalo na't sinasabi sa kanilang mga maid. Kumbaga, they belittle their maids. Tinitignan po nilang napakababa. At minsan, totoo nga't sila'y pinakamayaman sa kanilang lugar. Kahit po yaong kanilang mga kapitbahay ay minamaliit nila dahil sila'y mayaman and educated. Nasaan ang pagmamahal? Nasaan ang puso? My dear brothers and sisters, what is the best expression of our love for God? It's to love others, no matter who they are, no matter if they are rich or poor, and no matter if they've done us good or not. This is the best expression of our love for God, to love others without discrimination. How can the love of God be with us, and how can we say that we love God if we look down on the poor and the downtrodden? If we only love those who are lovable to our eyes. Always remember this, my dear brothers and sisters, that the sun shines in the morning for every one of us. It doesn't discriminate poor, rich, educated, not educated, bad or good. Hence our love for our neighbor must also be. Why? Because we profess to love God. Kaya, Panginoon, salamat po sa pagpaalala sa amin na ikaw ay dapat naming mahalin. At gayon din ang aming kapwa. Batid po namin na ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang unang nag-alay ng buhay para sa amin. Nawa ay gawaran mo kami ng lakas upang maging anli ang pagmamahal namin sa iyo. Gayon din ay palalahanan mo kaming muli na kapwa ko, mahal ko. Hugot pa more para sa Panginoon. Mga kapatid, katulad nawa ni Bartimeo, makinig tayo ng buong puso para lalong makita po natin ang katotohanan. Si Kristo na nagmamahal sa atin. Si Kristo na mapagmahal at hindi nangiiwan sa atin. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, kaglibukan langit asin kandaga, kagabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kagabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, Kiberhan Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw, na buhay liwat, susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag,
sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ning mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kitang mga nangangaipo kan pagkamot kan ama, orog ki sa gabos, magdulok sa iya sa pagpamibi, bukasan mga puso, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag kan imbong nin pagkamot ni Kristo, para sa pagpaurog kan katuninongan sa kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos bilang komunidad, makanood na magpahalaga sa lambang saro, asin magmangno sa mga pangangaipo kan mga dukha. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga harong, mapano kan matuninong na presensya ni Kristo, asin magin mga lugar nin pagkanood niya to, na magpahalaga asin magalang sa kapwa bilang mga aki kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan mamumuto na pangataman kan Diyos sa mga nagehelang sa hawak asin sa kalag, magkaigwasinda kan kusog na makayaan sa indang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan sa paglaom nin pagkabuhay liwat, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming maninigo sa imong pangapodan, warasan sa mo ang biyaya na isabuhay mi, sa tataramot san sa gibo, an sa imong tugon nin pagkamuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibig ka mga tugang, tanganian sa ko, asinan sa indong atang. Magkanikong ako ng Diyos, amang makakamhan. Ako on malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurang na nining sakripisyo, maging malinig na pagdulot sa imo. Asin para sa mo, banal na biyaya kan pagkaherak mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. An kagurangan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas na danayasin minsan sa en.
Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bakusanang nakakamati kami oro aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito na ibinangon mo kay Jesus sa magadan. Naglalaong kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabot nin gabos na kabananan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, pinaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, para sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagururumdum kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin makapaglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagkasararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganik malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo, si Joel, as sinagabos na klero. Si Riman girumduma sa iyong pagkaherak, an sa mong mga tugang,
na nagturog sa paglamkan pagkabuhay liwat, asin ang kabos na magatan. Mauntok po kita ng kadik na panahon, asin rumrumunta po ang kalag, kan sa tuyang mga namumutan, na yaon na po sa ikaduwang buhay. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Karaki kami kabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose siyang sposo. Kan mga banal na apostoles sin kabos sa santos, na kaito pa nagpagayagaya sa imo. Magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki imong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa esemo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian. Nangas kitang magsabi. Pangalon ang ngalan mo. Kahadean mo. Mangyari ang buot mo. Sa langit, ansa mo kakanun sa araw, itaong mo sa muyang niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katoninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilnganan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susugso sa imong kabutan. Ika na bubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Maghirirasan po kita kan katuninungan ni Kristo. Uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa ko kalag mauumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Ang gawi kan sa imong kusog, mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento. Kami maandam huli kan sa imong balaog, na magkamit kaining mga panuga, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 49 pesos and 25 centavos. Anambag niya to sa siring na oras kan misa, 6,994 pesos and 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,194 pesos and 30 centavos para po ini sa Prison Awareness asin Tada Sunday. Ipinapaisiman po ng unya na aldaw, kasuhapon, nagpuon na po ang misa nobinaryo para sa mga namumutan niya tong mga kalag o responso. Sagod po ini sa Nobyembre 10 sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mga maut po magparesponso, pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag nabot niya tong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa parish office. Maawot mi mapong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 2,000 pesos, 1,400 pesos. Duwang Anonymous sa tig 1,000 pesos. Anonymous, 800 pesos, 700 pesos. Duwang Anonymous sa tig 300 pesos. Duwang Anonymous sa tig 200 pesos. Devotee, 5,000. Horfano Family, 5,000. Belen de la Torre and Family, 1,000. Margarita Akende and Family, 1,000. Alex Jr. Yonal, 1,000. And Tess Abisado, 100 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idokupuan sa Indo mga payo asin maghagad din bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan kagurangnan asin kamo bantayan. Amen. Magluwanagan sa iyang lalawgon sa Indo asin maherak siya sa Indo. Amen. Magdirikan sa iyang lawog sa Indo asin tawan kamo kan sa iyang katoninungan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Anama, asin Anaki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Tapos na ang banal na selebrasyon, lakaw asin iharas, ang pagkamuot kan Diyos. Salamat sa Diyos. Good evening po sa Indo Gabos. Good evening, Father. Parakpakantan mahal na Diyos na mamumuton.